samung tanglai je 28 tarik program te bahai rok ungjagoi tini je guri na payment guri naiphiga joto thik da tong stage ba ke tangnai toilet biang phajing khainai public boro asuknai buagra no support khaina phainai rok boro asuknai abo taina nin phaimani lukurok busrok mangna 28 tarik je ora hanga stage khana luku busuk bangno 28 tarik ko jodi chung khaina thang to hungkai adino no saimanai adino nukjaknai buagran loge busuk borok tong chini ha dofani manthai chini next future generation ni bagai chini demand ni bagai busuk borok support khaina adinon saimanai sal bosoro khajak no abo kono din time rok da tong abo buagran decide khainai chung bono support khainan bagai simse phainai bini decision bini se call abo bo se strike o thanai chung bini support o phainai bo indefinite tongnai ke chungmu indefinite tongnai bin loge hokoltani lukurok phake bobogra se khe lukurok bodo saya tongnai abo lukurok jara bokhabaino chungbo nango strike chungbo hunger strike participate khainai ke jotono amte keno bohai keno tonglai nai nikha o jaga thaike o hathai kotor simi khaijang nai abo haine hathai kotor simi no khainai chung oro no main point single kaisa jaga select khaiga o go hathai kotor lukurok no 28 tarik je hanga stai khaijang nai lukurok tam khak kasa musong kasa tam message no obno message rena musong obo chini fight ya chung to tai busuk 20 years 30 years pore theyana kintu chini pore je generation phainai borno chung tam future kalang thamanai delimitation ni sakang chung tam rei kalang manai chini future je dark ni to mani chung obno bhake bright thai tui phaimanai obni se chini o movement o jaga nung participate thai pedi as a whole community or kuno party kuno religion kuno unko tamnai kuno jati ni unko ya this is for the whole community for the Tiprasa community